tao duman nagluwas kanyaon sa indatanganing ikahiras sa iba. That is the transformation that we need in the church. And it's not about money, it's not about business, it's not about commerce. Iyo yan. Kaya paano ta hinihiling ang lambang saro? Ano ang paghiling takan buhay? Ano ang paghiling takan simbahan? Ano ang mga kaulangan sa tunay na pagsamba? Ano ang mga kaulangan tanganing maengkwentro niya to ang lambang saro kay Kristo na kita magturugang, na kita nagsusunod? Ano yan? Tibaan dyan sa tuya being members of the church, kita templo, kita ang hawak ni Kristo. Tibaan igwa sa tuyang lilinigon dyan. Tibaan may papabalinto kun dyan sa laungta. Tibaan may mga sasalidahan kita mga pagsabot, mga pag-isip, na tumang asin sala sa katukduan ni mahal na Diyos, asin sa katuyuhan kan simbahan. Kaya magruluway-luway kita, maghurup-hurup kita, katibad ang direksyon kan sa tuyang buhay, garo na sa udan, bako na manungod sa pagsa Diyos, bako na manungod sa pagtubod, baka transactional na kita kimaray. Maski ang pagmidbid sa tao, tigiling tatulo sa bado. Anong klase ining bado? Anong maray ining magbado-bado? So ibagi galang tatulos, kung malayaluya. You know what I mean? These are extension of the corruption of a market mentality. Na daay na su tama, daay na su katutuuhan, daay na su tugon kan Diyos, daay na su tataramon kan Diyos. We are lost in the market mentality. Kaya magbalik kita sa Diyos. Iyo yan ang kagadanan ni Kristo. Akulong pag-ehemplo dyan sa Biblia, manungod kan ipipaurog kan kagurangan ang manungod sa kwarta. Ang pipaurog niya, iyo ang pagkamot. Ating bugtong niya, Kaya kagurangan kita mabuhay. Ipinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan na sin ilinubong, puminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, halo sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali dumang mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay luwat nin laman, sa buhay na daing dasakoran. Amen. Mag-arang kita sa Diyos na padagos na namumot asin nagmamangno sa to, asin nagagon ta sa iya, nagibuhon niyang mahuyo ang sa tuyang mga isip asin puso sa pagsunod kan sa iyang mga tugon. Ang simbag kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Panganing ang mga namamayo kang simbahan, magtukdo sa banwaan kang Diyos, na mag-utog kang mga tugon huli sa pagkamuot, bakong huli sa pagkatakot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Panganing kita maging maimbod, sa tugon na mamuot sa Diyos asin sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Panganing ang mga naglalakaw sa kadiklumaning karatan, asin kasalan, huli sa pagpasipara asin na ipagsabuhay, kan mga sampulong tugon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Panganing dahil niya to pabayaan ang mga naghihelang, mga maedad na, mga nagsusulo-sulo asin sa gabos na nagsasakit, sa satuyang pag-iriba, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Panganing ang mga gadan niya tong mahal sa buhay, magkamit kang kapahingaloan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kay ning Santa Misa, siring man ang sa tuyang mga personal na kahagadan.
Mamibi kita. Kagurangnan, hinayugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ako ang samuyang mga pamibi na tinudulot ni sa pagtubod. Pasabutan sa mo ang pagkamot asin katuninongan ni Jesus sa imong aki asin samuyang paratubos na nabubuhay asin naghahali sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko asinan sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Akkoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Puso, Initaas nila sa kagurangnan. pagpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyong Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa asin nakakapigtas. Nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasaporan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli pa, ikinaugay mo sa mga nagtutubod sa imo, na nalinigan ang mga isip, taon-taon mogmang maglaon sa mga sakramento paskwal, kahaning sa pagutod kan mga gawing katanalan asin gigong pagtamot sa dayaday na pagselebrar kan mga misteryo na ikinamundag nin daliwat, nagdarasigdan sa kapanoan kan grasya nin mga aki. Kay bakit mga angeles asin arkangeles, kay bakit mga tronos asin dominasyones, asin kay bakit gabos na langit mo nahukbo, nag-aawit kami kan himno pag sa imong kamurawayan ting tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ikananggad ang banal burabot ng gabos na kabanalang kaining mga atang namimibig kami. Papadala ko ng buwan kat sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugong kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kansa, sa rugaring niyang buot pinasaluiban sa pasyon. Imo magkanigong maging keras kabuhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Kristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami sa imo kagurangnan. Warasan sa mga panahon niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging danay, natalingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ni winawalot ko sa indo. Ansa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo, nin katuninongan.
Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maong umayan. Madaya kamu mga napamagat asin na papahasan to. Kakakasin inom kamu ng grasya tulad ni Jesu Cristo. Jesus ninapay ning pagkabuhay, manal na atang ang pagsalat. Ako asin ni panaon, biyaya ni Diyos Ama. Kamu mga napamagat asin na pamahasan mo. Kakakasin inom kamu ng grasya tulad ni Jesu Cristo. Madaya kamu mga napamagat asin na papahasan to. Kakakasin inom kamu ng grasya tulad ni Jesu Cristo. Jesus murabot ni mga biyaya, bigin buhay na mamuraway, magpanlaw sa labas na sapa, hugasin ang mga sala. Madaya kamu mga napamagat
mamigdi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit nun, asin uya pa sa daga, nabasog na kan tinapay hali sa itaas. Mapakubabang nag-aarang sa imo, na ang nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna. Magkakaigwa po kita ng ikadawang kolekta para sa Pro Seminaryo. Mga paisi, inot. Paisi po sa gabos na makuanin anuman na certificate sa satong opisina. Kung bako po kag sa diri kang certificate asin sinugo sana, magdara po nin ID asin authorization letter. Alagad sa mga magurang mismo, ID sana ang kaipuhan. Para sa ibang detalye, magpasiring na sana po sa opisina. Ikadua, pinapagirumduman po ang gabos na kada biyernes sa laog kang panahoning Kwaresma. Igwa kita ng pag-istasyon asin pagpakumpisal pagkatapos kang alas 5:30 na misa. Ikatulo, sa opisina sana aako ang mga intensyon o mga pamisa. Dai na po itutugot ang mga pahabol na intensyon na inaabot sa mga commentator bago magpuon ang misa. Inimapuon sa Marso 25. Ang opisina bukas poon Lunes hanggang Sabado, alas 8 nin aga hanggang alas 11:30 nin udto. Asin alauna nin hapon hanggang alas 4 nin hapon. Tanganing akoon ang sa indong mga paintensyon asin mga pamisa. Ikaapat, padagos ang pag-renovate kang sa tuyang baptistry. Hagad mi po ang sa indong padagos na pagsuporta. Ikalima, pinapagirumduman po ang gabos na imantiner ang kalinigan kan sa tuyang simbahan. Donations, February 26, Anonymous, 900. February 28, Anonymous, 1,000. February 28, Anonymous, 120. February 28, Anonymous, 500. As in February 28, Anonymous, 5,000. Nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Cura Paroko. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Idu ko ang payo maghagad nin bendisyon. Kagurangnan namimibi kami, pasunuda ang puso kan mga paratubod mo, asin magkanigong warasan sa mga surugoon mo, ining grasya, tanganing ang mga nagdadanay sa pagkamot sa imo, asin sa kapwa, bautob ang kapanuan kan sa imong mga tugon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Bendisyonan man lagod kamo kan Dios na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot